8 hewan unik dan menarik yang menakjubkan ini hanya ada di Afrika. Fauna asli Afrika yang sangat unik dan akan membuat Anda takjub. Afrika yang sering disebut benua hitam ini dikenal memiliki keanekaragaman hayati yang sangat kaya. Mungkin spesies Afrika yang paling terkenal adalah zebra dan jerapah. Namun faktanya masih banyak di satwa liar Afrika yang tidak sehebat hewan endemik berikut ini. Apa saja yang kamu tahu? Yuk, temui 8 hewan berikut yang hanya ada di Afrika. 1. Okapi. Okapi adalah mamalia yang hidup di hutan hujan tropis timur laut Republik Demokratik Kongo di Afrika Tengah. Fitur okapi yang paling menonjol adalah tanda bergaris di kaki depan dan belakangnya, membuatnya tampak seperti zebra. Namun, okapi tidak berkerabat dekat dengan zebra. Namun sayangnya, hewan eksotis ini merupakan spesies yang terancam punah akibat perusakan habitat dan frekuensi perburuan yang tinggi. 2. Choibill. Choibill adalah spesies burung yang unik karena paruhnya yang besar menyerupai sepatu. Choibill adalah unggas air besar yang secara genetik berkerabat dengan pelikan dan osprey. Panjang rata-rata burung unik ini adalah 1 hingga 1,4 meter dan berat 4 hingga 7 kilogram. Hal yang menakjubkan tentang Choibill adalah hewan ini dapat hidup selama 35 tahun. Terancam punah karena rawa-rawa di habitatnya telah berubah fungsinya sebagai lahan pertanian dan juga untuk berburu. 3. Monyet Guereza. Monyet Guereza memiliki bulu hitam putih mengkilap. Wajah tertutup bulu putih, dan ekor putih besar yang panjang. Monyet Guereza ini hidup di hutan gugur dan hijau sepanjang tahun. Wilayahnya meliputi Afrika Barat, Tengah dan Timur. Beratnya mencapai 13,5 kg dan hidup berkelompok maret 15 monyet. Monyet Guereza ini aktif di siang hari dan menghabiskan sebagian besar hidupnya di pepohonan. Pada siang hari hewan ini menggunakannya untuk mencari sumber makanan, dan makanan utama mereka adalah daun-daunan, biji-bijian, buah-buahan dan arthropoda. 4. Wildebeest. Wildebeest, juga dikenal sebagai genus, adalah kijang terbesar di Afrika. Populasi terbesar hewan ini ada di Serengeti of Tanzania dan Kenya. Ada dua jenis wildebeest, biru dan hitam. Ia bukan spesies yang terancam punah karena merupakan hewan yang sangat bereproduksi. 5. Great Kudu. Great Kudu adalah kijang hutan yang hidup di hutan savana dan lereng berbatu. Great Kudu ditemukan di seluruh Afrika Timur dan Selatan. Great Kudu jantan memiliki tanduk spiral dan Great Kudu betina tidak memiliki sama sekali. Hewan ini milik keluarga Bovid atau Mulata. Habitat mereka telah berkurang secara drastis karena deforestasi dan perburuan liar. 6. Mandril. Mandril adalah spesies monyet terbesar dan paling berwarna di dunia. Primata ini memiliki bulu berwarna abu-abu tua dan perut berwarna putih. Yang paling terlihat adalah warna cerah pada bagian muka dan belakang badan. Ada mandril di Kongo, Kamerun, Gabon, dan Guinea Khatulistiwa. Menurut IUCN, mandril terancam punah. 7. Lemur. Lemur adalah primata unik yang hidup di Pulau Madagaskar di pantai timur Afrika Selatan. Madagaskar memiliki 30 spesies lemur. Lemur memiliki indera pendengaran dan penciuman yang sangat baik dan juga hewan yang cerdas. Lemur disebut sebagai pencipta dan penjaga hutan, karena menyebarkan kotoran berupa biji dari buahnya, yang mereka makan sebagai pupuk alami.
8. Grey Cuco. Grey Cuco adalah burung endemik di Afrika, yang biasanya hidup di padang rumput dan lahan basah Afrika bagian timur dan selatan. Burung cantik ini adalah burung nasional Uganda dan muncul di lambang dan bendera nasional negara tersebut. Deret bermahkota abu-abu saat ini sedang menurun, karena degradasi habitat yang disebabkan oleh manusia. Perdagangan hewan peliharaan, dan pestisida yang membunuh serangga pemakan burung ini. Hewan-hewannya sangat unik ya. Terima kasih sudah menonton. Sekian dulu informasi pada video kali ini tentang 8 hewan unik dan menarik. Semoga bermanfaat.